A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi wa bihamdihi. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir li ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa aslih ummata sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa farrij an ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam warham ummata sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alif baina qulubi ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam lima tuhibbu wa tardah waftah lana futuhal arifin bik bihaqqi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Min kitab Mi'rajut Tashawuf ila Haqa'iqit Tasawuf li Sayyidil Imam Ibn Ajibah Al-Hasani radhiyallahu ta'ala anhu, nafa'ana Allahu bi'ulumihi wa ulumi syuyukhihi wa syuyukhina wa jami'i awliya'illahi salihin fid dharain. Allahumma amin. Alhamdulillah, puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang masih lagi memberikan kesehatan dan keluangan kepada kita untuk terus meningkatkan ketakwaan dan kedekatan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam semoga senantiasa tercurah dan terbingkis kepada kekasih hati kita, Nabi Agung baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Demikian juga keluarga beliau dan para sahabat serta orang-orang yang senantiasa mengikuti jejak langkah beliau. Wassalawatullahi wassalamuhu alaika sayyidi ya Rasulullah. Para sahabat sekalian, kaum muslimin dan muslimat dan para ahbab, insyaallah kita akan kembali melanjutkan atau meneruskan kajian kita dari kitab Mi'rajut Tashawuf ila Haqa'iqit Tasawuf karangan dari Sayyidil Imam Asy-Syaikh Ibnu Ajibah Al-Hasani radhiyallahu taala an. Dan hari ini kita akan membahas tentang istilah ikhlas. Ya, ikhlas ini adalah satu sifat yang menduduki peringkat yang paling bergengsi lah dari sekian banyak sifat-sifat kemuliaan yang telah diajarkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ikhlas artinya kemurnian. Ya, kemurnian dalam melakukan amal. Ketika kita mengaku ikhlas, itu sebagai tanda bahwa kita tidak ikhlas, ya kan? Sebab ikhlas itu bukanlah pengakuan atau dakwaan kalau dalam bahasa Melayu, akan tetapi ikhlas adalah kemurnian atau pembuktian, ya, dalam memurnikan tujuan dalam melakukan suatu ibadah, yaitu karena Allah Subhanahu wa taala. Kita sering melakukan sesuatu mengatasnamakan keikhlasan, dan itu sebagai tanda bahwa sesungguhnya kita tidak mempunyai sedikit pun keikhlasan itu. Misalnya kita memberikan hadiah kepada seorang sahabat dengan mengatakan, "Mas, ambil aja mas, saya ikhlas kok." Nah, ketika kita memberikan sesuatu atau melakukan suatu ibadah atau suatu amal mengatasnamakan keikhlasan hati, itu sebagai tanda bahwa sebenarnya kita tidak ikhlas. Karena ketika kita ikhlas dengan sebenar-benar ikhlas, kita tidak akan mampu dan tidak akan tidak akan mampu mendakwa atau mengakui bahwa kita ikhlas dalam melakukannya. Ketika kita mengaku ikhlas, itu sebagai tanda bahwa kita tidak ikhlas dalam melakukan amal atau perbuatan tersebut. Oleh karena itu, untuk mengetahui secara mendalam tentang istilah ikhlas ini, maka kita akan membaca penjelasan beliau, keterangan beliau dalam kitab ini. Qala radhiyallahu ta'ala an wa nafa'ana Allahu bi'ulumihi wa ulumi syuyukhihi wa syuyukhina wa jami'i awliya'illahi salihin fid dharain. Pada halaman 34 ya, atau muka surat 34, bagi para sahabat yang ingin menyimak dan mengikuti pembacaan kitab ini. Para sahabat boleh atau bisa download di Google, ya, tulis saja di situ. Ya, Mi'rajut Tashawuf ila Haqa'iqit Tasawuf, ya, PDF atau PDF. Klik, insyaallah
akan ketemu. Ya, kitab itu download gratis. Atau saya istilahkan dalam bahasa Indonesia kitab ini, ya, kalau dalam terjemahan Indonesianya lah, kamus istilah-istilah tasawuf. Kamus istilah-istilah tasawuf. Dan sebenarnya kitab ini telah diterjemahkan. Alhamdulillah Al-Faqir saya telah terjemahkan baik atau sama ada dalam bahasa Indonesia maupun dalam bahasa Melayu, dan sedang dalam proses cetak atau dicetak lah. Moga-moga ya, dalam masa yang terdekat ini kitab ya, telah siap ya, cetak atau sudah selesai dicetak. Dan mohon maaf para sahabat, saya akan mencampur antara bahasa Melayu dan bahasa Indonesia. Qal, istilah yang ke-23 al-ikhlas. Ikhrajul khalqi fi muamalatil haqq wa ifradul haqqi ta'ala fi ta'ati bil qasdi aw ghaibatul qalbi an ghairir rabb. Fa ikhlasul 'ammati tasfiyatul a'mali an mulahadhatil makhluqin wa ikhlasul khassati tasfiyatuha an talabil 'iwadi fid darain. Wa ikhlasu khassatil khassati at-tabarri minal hawli wal quwwati wa min ru'yatil ghairi fil qasdi wal harakati hatta yakuna al-amalu billah wa minallah wa ilallah ghaiban amman siwa. Ikhlas. Dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa ta'ala menyebutkan banyak sekali ayat yang menjelaskan tentang kemuliaan dan keistimewaan sifat ikhlas. Di antaranya Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman dalam suratul Bayyinah, wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahud-din hunafa. Demikian juga dalam ayat yang lain, illa ibadaka minhumul mukhlasin. Ya, demikian juga dalam banyak ayat yang menjelaskan tentang keutamaan dan keistimewaan ikhlas. Demikian juga hadis-hadis baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nanti para sahabat bisa merujuk ke kitab Riyadhus Shalihin, demikian juga kitab-kitab hadis yang lain. Di sini kita hanya ingin memahami tentang istilah ikhlas yang digunakan oleh para aulia atau ahli tasawuf. Beliau berkata, ikhlas ialah berinteraksi ya, atau menyembah Allah Subhanahu wa ta'ala tanpa adanya tujuan keduniaan dan menunggalkan atau mengesahkan Allah Subhanahu wa ta'ala dengan niat ketaatan, dalam niat ketaatan ya, ataupun ghaibahnya hati atau tenggelamnya hati, karamnya hati, sehingga tidak menyaksikan selain ya, Allah Subhanahu wa ta'ala. Dalam istilah ini beliau menjelaskan, dalam kitab ini beliau menjelaskan 3 penggalan dari penggalan-penggalan yang menjelaskan tentang hakikat ikhlas. Yang pertama adalah ikhrajul khalqi fi muamalatil haqq, ya. Membuang atau mengeluarkan makhluk dalam melakukan ibadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, yang artinya adalah membersihkan hati dari tujuan-tujuan kemakhlukan atau keduniaan dalam melakukan ibadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Baik itu pujian, sanjungan, demikian juga balasan ya. Itu yang pertama. Penggalan yang kedua, ifradul haqqi ta'ala fit ta'ati bil qasdi, yaitu mengesahkan Allah Subhanahu wa ta'ala dalam niat melakukan ketaatan. Dan yang ketiga, ataupun ghaibah atau tenggelamnya hati sehingga tidak menyaksikan selain Allah Subhanahu wa ta'ala ya. Selanjutnya kata beliau, fa ikhlasul 'ammati tasfiyatul 'amali atau a'mal an mulahadhatil makhluqin. Maka keikhlasan golongan awam ya, golongan yang paling rendah, ialah memurnikan ya, amalan-amalan dari tujuan keduniaan ya. Terkadang kita rajin sholat duha karena apa? Agar kita sehat, ya kan? Ya, agar rezeki kita semakin luas misalnya, atau mungkin agar cahaya atau seri muka kita semakin bertambah. Ya. Apabila kita melakukan amal dengan tujuan-tujuan seperti itu bermakna bahwa kita belum masuk ke sifat kepada maqam ikhlas ya orang awam. Ya, berarti kita belum ikhlas dalam melakukan amal, karena masih ada tujuan-tujuan lain ya, daripada tujuan-tujuan keduniaan dalam melakukan amal. Allahu Akbar. Memang berat untuk menjadi orang ikhlas, itu berat.
Bagaimana cara kita untuk boleh sampai kepada tingkatan ikhlas ini? Pertama, kita harus ada ilmu. Kita kena ada ilmu lah berkenaan dengan keikhlasan. Batasan-batasan ikhlas itu macam mana, kaifiat untuk boleh sampai kepada ikhlas itu macam mana. Demikian juga kita kena ada guru yang mengajarkan dan mencontohkan nilai-nilai keikhlasan. Tidak cukup sebatas mengajar, tetapi kena ada percontohan. Karena kemuliaan sifat itu boleh melekat pada diri kita ketika mana ada orang yang mengajar dan mencontohkan. Kalau setakat mengajar aja, maknanya setakat teori aja kan? Teori aja. Tak cukup setakat teori, kita kena ada contoh. Ya, seperti mana baginda Rasulullah SAW bukan setakat mengajar para sahabat tentang nilai-nilai kemuliaan, akan tetapi beliau juga mencontohkan dalam kehidupan sehari-hari. Oleh karena itu, Allah Subhanahu wa taala dalam suratul Kahfi memerintahkan baginda Rasulullah SAW untuk mengajarkan dan mencontohkan sifat-sifat mulia kepada baginda Rasulullah SAW. Di antaranya adalah sifat sabar. Dalam suratul Kahfi Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wasbir nafsaka ma'al ladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashyi yuriduna wajha wa la ta'du 'ainaka 'anhum turidu zinatal hayatid dunya wa la tuti' man aghfalna qalbahu an dzikrina wattaba'a hawahu wa kana amruhu furata." Dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bukan untuk bersabar. Ya, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak perlu diperintahkan untuk bersabar, karena sabar itu merupakan satu sifat yang semula ada dalam diri baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Memang sudah melekat pada diri baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tanpa melalui belajar dan percontohan. Memang Allah Subhanahu wa taala lah yang meletakkan, memasukkan sifat sabar semula jadi dalam diri baginda Rasulullah SAW. Adapun dalam ayat ini, ketika mana Allah Subhanahu wa taala memerintahkan baginda Rasulullah SAW untuk bersabar, bukan bermakna baginda Rasulullah SAW diperintahkan untuk belajar bersabar, tidak. Bukan macam itu maksudnya. Akan tetapi dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala memerintahkan baginda Rasulullah SAW untuk mengajarkan dan mencontohkan sifat sabar itu kepada para sahabat, demikian juga generasi-generasi setelah para sahabat melalui apa yang dicontohkan oleh baginda Rasulullah SAW kepada para sahabat. Oleh karena itu, ketika mana musibah itu turun melanda kaum muslimin pada saat itu, maka baginda Rasulullah SAW mengajarkan dan mempraktikkan serta mencontohkan nilai-nilai kesabaran kepada para sahabat. Bukan bermakna baginda Rasulullah SAW diperintahkan untuk bersabar, tidak. Tapi perintah dalam ayat ini adalah perintah untuk mencontoh dan mengajarkannya kepada orang lain. Nah, apa yang dilakukan oleh baginda Rasulullah SAW dalam ayat tadi itu merupakan contoh kepada kita atau bagi kita untuk, atau perintah bagi kita ke atas diri kita untuk mencari seseorang yang boleh mengajar dan mencontohkan nilai-nilai kesabaran itu. Kita harus cari, kita kena mencari seorang yang mempunyai sifat sabar, mampu menerangkan kepada kita tentang apa yang dimaksud dengan sabar dan juga mencontohkannya kepada kita. Dan orang-orang yang mempunyai ilmu sabar dan mencontohkan sifat sabar itu kepada orang lain, itulah yang dinamakan atau dipanggil dengan para aulia, dengan istilah para aulia, para mursyid. Oleh karena itu kita kena mencari mursyid, pembimbing yang boleh mengajar dan mencontohkan kita tentang sifat-sifat kemuliaan, sama ada sabar, syukur, taubat, demikian juga sifat-sifat yang lain. Adapun sekiranya kita belajar kepada seseorang yang setakat mampu mengajar tetapi tak mampu mencontohkan, ketika mana seorang tak mampu mencontohkan, itu sebagai tanda dan bukti bahwa dalam hati seseorang itu tak ada sifat sabar. Dia hanya memiliki teori tentang kesabaran. Tak cukup bagi kita untuk boleh menjadi orang sabar hanya setakat dengan mempelajari teori sahaja. Kita kena mencontohi sifat sabar itu dan mengamalkannya sendiri. Barulah sifat sabar itu boleh melekat pada diri kita.
Adapun bila mana kita belajar kesabaran daripada seorang yang tidak mampu bersabar, maka walaupun 1000 tahun kita belajar tentang kesabaran dari sosok orang seperti itu, kita tidak akan mungkin mampu untuk bersabar. Oleh karena itu, pepatah Arab mengatakan, faqidus syai' la yu'ti. Seseorang yang tidak mempunyai dan tidak memiliki sesuatu tidak akan mampu memberikan sesuatu itu kepada orang lain. Demikian juga bila mana kita belajar kepada seorang guru tentang kesabaran, akan tetapi dia tidak mempunyai sifat sabar yang kita ingin belajar darinya, maka selama-lamanya kita tidak akan pernah belajar dan memiliki sifat sabar itu. Dan sifat sabar ini boleh mengalir dalam jiwa seorang hamba, pertama melalui ta'lim, atau pemahaman yang mendalam. Yang kedua melalui percontohan. Dan yang ketiga melalui praktikal. Ada 3. Yang pertama kena ada ilmu tentang kesabaran. Yang kedua kena ada orang yang mencontohkan dan membimbing kita untuk boleh bersabar. Dan yang ketiga kita kena praktikkan. Kita kena amalkan nilai-nilai kesabaran itu. Barulah sifat sabar itu akan mengalir dalam jiwa kita. Adapun bila mana setakat memiliki ilmu tentang kesabaran tetapi tak ada orang yang mencontohkan kepada kita, demikian juga kita tidak melakukannya atau tidak mempraktikannya, walaupun kita baca beribu-ribu kitab yang menjelaskan tentang kesabaran, dan kita juga mampu menghafaz atau menghafal dalil-dalil tentang kesabaran, maka kita tidak akan pernah mampu untuk menjadi orang yang sabar sebenarnya. Bahkan terkadang seseorang yang banyak menghafal atau banyak membaca tentang kesabaran tetapi tidak pernah ditarbiyah dan dididik oleh seorang yang mempunyai kesabaran dan tidak pernah mendapatkan contoh tentang nilai-nilai kesabaran itu daripada orang lain, maka biasanya atau selalunya orang yang mempunyai ilmu sabar tentang kesabaran inilah menjadi orang yang paling tidak sabar dalam menghadapi musibah, ya kan? Contoh misalnya, dan ini banyak kita jumpai, orang-orang yang banyak menasihati orang lain untuk senantiasa bersabar, dan dia mempunyai gelar akademik yang luar biasa misalnya. Tetapi ketika dia tidak menerima sifat sabar itu daripada hasil atau melalui pentarbiahan, maka ketika dia ditimpa musibah akan nampaklah, akan kelihatan betapa tidak sabarnya seseorang tersebut. Dan itu merupakan sesuatu yang sangat memalukan. Oleh karena itu, carilah guru yang mempunyai ilmu pengetahuannya luas dan juga mempunyai budi pekerti yang luhur, serta mampu mencontohkan sifat-sifat kemuliaan itu kepada kita melalui proses bersuhbah atau bersahabat. Maka ikhlas orang awam ialah memurnikan amalan dari tujuan keduniaan. Dia tidak dalam melakukan suatu ibadah tujuannya bukan untuk mendapatkan balasan dari Allah Subhanahu wa taala di dunia ini. Bukan karena ingin rezekinya semakin luas, tidak disebabkan karena agar dia semakin sehat. Ya, demikian juga tidak bertujuan agar seri muka dia semakin bercahaya misalnya. Ya, itu ikhlas yang paling rendah tuh. Tujuannya akhirat aja, bukan dunia. Tujuannya untuk mendapatkan kebahagiaan akhirat. Itu merupakan batasan atau had daripada sifat ikhlas yang kena ada pada orang awam. Barulah dikira sebagai ikhlasul awam. Ya, ikhlasul awam. Yang kedua, golongan khas, golongan kedua. Ya, golongan para ulama. Ya, memurnikan amalan dari menuntut balasan dan ganjaran sama ada di dunia maupun di akhirat. Golongan khas ini adalah golongan para ulama. Mereka melakukan amal ibadah ya, karena Allah Subhanahu wa taala, bukan untuk bertujuan mendapatkan balasan sama ada di dunia dan di akhirat. Kalau orang awam tadi melakukan suatu amalan bertujuan untuk akhirat aja, tak ada tujuan-tujuan keduniaan. Adapun para ulama golongan yang kedua, ya mereka melakukan amalan mengikut batasan-batasan syariat tanpa adanya tujuan-tujuan sama ada keduniaan maupun tujuan untuk mendapatkan balasan di akhirat nanti. Ya, dia beribadah aja, beribadah macam itu. Golongan khawasul khawas, golongan teristimewa, yaitu golongan para arifin, para aulia, ialah melepaskan diri daripada daya, upaya, dan kekuatan, dan dari melihat selain Allah Subhanahu wa taala dalam segala hal ya, dan tujuan, sehingga jadilah amalan itu billah ya,
dengan bantuan Allah Subhanahu wa taala, minallah terjadi dengan taufik dan ketentuan Allah Subhanahu wa taala, dan ilallah bertujuan hanya kepada Allah Subhanahu wa taala dan terlepas dari selain Allah Subhanahu wa taala. Ikhlas, golongan khawasul khawas atau para aulia ini adalah seorang yang telah mampu membebaskan dirinya daripada daya dan upaya serta kekuatan diri. Kita ketika mana melakukan suatu ibadah dan kita masih lagi merasa bahwa kitalah yang mempunyai kekuatan untuk melakukan ibadah itu, maknanya kita belum ikhlas lagi mengikut golongan yang ketiga. Dengan kita beribadah, Allahu Akbar, lalu kita merasa dalam diri kita lah, oh saya sedang sholat, saya sholat ini sebab saya sehat, saya sholat ini sebab saya mempunyai keinginan untuk sholat, sebab saya mempunyai kekuatan untuk melakukan ibadah nih. Oh, maknanya kita belum lagi sampai kepada golongan ikhlas khawasul khawas. Sebab keikhlasan golongan khawasul khawas ini adalah pada mulanya telah terbebas daripada rasa memiliki upaya dan kekuatan. Jadi dia melakukan ibadah itu murni sebab dia merasa bahwa Allah Subhanahu wa taala lah yang menggerakkan tubuh badan dia. Allah Subhanahu wa taala lah yang mengilhamkan keinginan untuk melakukan ibadah itu. Demikian juga Allah Subhanahu wa taala lah yang mentakdirkan dirinya untuk boleh melakukan ibadah tanpa adanya sebarang rasa kewujudan diri, macam itulah ketika melakukan ibadah. Sehingga ibadah yang dilakukannya adalah minallah. Dia yakin dalam jiwa bahwa ibadah ini murni datang daripada taufik dan hidayah serta ketentuan Allah Subhanahu wa taala, sehingga dia mampu melakukannya dengan kekuatan dan upaya yang Allah Subhanahu wa taala bagi ke dalam jiwa dia. Demikian juga ilallah, tujuannya karena Allah sahaja, bukan bertujuan untuk mendapatkan pahala sama ada di dunia, demikian juga di akhirat, bukan bertujuan agar masuk surga, demikian juga bukanlah tujuan yang menjadi matlama dia agar mendapatkan balasan yang setimpal sama ada di dunia dan di akhirat. Tetapi untuk sampai kepada maqam ini memang berat. Kita kena mujahadah, membersihkan bisikan-bisikan nafsu dalam jiwa kita, demikian juga membersihkan hati kita daripada bayang-bayang dunia dan makhluk, sehingga barulah hati itu boleh sepenuhnya bergantung dan tertuju menghala hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita takut untuk melakukan suatu ibadah karena bertujuan untuk Allah semata. Kita tak terbiasa. Kita takut untuk melakukan ibadah karena Allah semata, tanpa adanya tujuan-tujuan yang lain sama ada untuk mendapatkan pahala dan surga. Sebab kita tak terbiasa untuk melakukan perkara itu. Contoh misal, ada tak di antara kita yang berani melakukan ibadah karena Allah sahaja tanpa adanya tujuan-tujuan yang lain sama ada mendapatkan pahala dan surga? Tak ramai orang yang mampu melakukannya. Atau misal setelah melakukan ibadah dia berdoa, ya Allah, saya melakukan ibadah ini murni kerana-Mu ya Allah. Tak payahlah bagi pahala dan surga kepada saya. Tak ada orang yang berani, sebab kebiasaan manusia saat ini dia menyangka bahwa seseorang tidak akan mendapatkan sesuatu kecuali seseorang itu telah meminta dan meniatkannya. Coba boleh difahami dengan baik ya. Ramai di antara kita yang menyangka bahwa sesuatu kita tidak akan memperolehnya, atau sesuatu tidak akan kita peroleh kecuali bila mana kita ada keinginan untuk memilikinya, meminta dan mengharapkannya. Ini kaidah yang tak betul, kaidah yang salah, kaidah yang silap. Macam nih para jamaah sekalian, berkenaan dengan pahala dan surga itu adalah sesuatu yang telah pun dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Walaupun kita tidak berniat, walaupun kita tidak berharap, walaupun kita tidak meminta, pahala dan surga itu Allah dah janjikan dah. Janji kita ada amal. Janji kita ada amalan. Kalau tak ada amalan, walaupun kita meminta, walaupun kita berharap, maka sesuatu itu tidak akan menjadi milik kita. Adapun kebalikannya, bila mana kita ada amalan yang ikhlas karena Allah Subhanahu wa taala, maka apapun yang telah disediakan dan dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala
atas seseorang hamba disebabkan karena dia melakukan suatu amalan itu, maka Allah Subhanahu wa taala akan bagi walaupun kita tak pernah minta, walaupun kita tak pernah berniat, walaupun kita tak pernah berharap. Janji kita lakukan amalan itu. Ya, dari mana kita boleh faham? Daripada ayat-ayat ya dalam Al-Qur'an lah, di antaranya Allah Subhanahu wa taala berfirman, ya, "Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah." Sesiapa orang yang melakukan suatu amalan sekecil apapun juga amalan itu, tanpa dia meminta, tanpa dia berharap, tanpa dia berniat untuk mendapatkannya, maka Allah Subhanahu wa taala mesti akan bagi ya balasan kebaikan itu. Malah kata para ulama, kalau sekiranya seseorang hamba setelah melakukan suatu amal ibadah karena Allah Subhanahu wa taala mengikut aturan-aturan syariat, dan selepas itu dia berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala agar Allah tak bagi ganjaran kepada dia, tak bagi balasan kepada dia, Allah bagi juga. Allah paksa hamba itu untuk menerimanya. Sebab itu merupakan janji yang telah pun ditentukan dan telah pun disampaikan oleh Allah Subhanahu wa taala ke atas setiap hamba yang melakukan amalan. Ya, janji kita lakukan aja amalan tuh. Tapi kita tak terbiasa melakukan amalan tanpa adanya niatan dan harapan untuk mendapatkan pahala dan surga. Ya, ketika mana kita melakukan suatu ibadah karena Allah, walaupun karena Allah, tetapi masih lagi disertai dengan tujuan-tujuan yang lain, sama ada tujuan untuk mendapatkan kesehatan, untuk mendapatkan rezeki yang melimpah, mendapatkan pahala dan surga, itu bermakna bahwa amalan kita tidak murni karena Allah. Sebab masih lagi bercampur dengan tujuan-tujuan yang lain. Kita belum lagi sampai kepada kemurnian ikhlas. Ya, kemuncak daripada sifat ikhlas. Apa yang menyebabkan kita tersekat atau terhalang untuk boleh sampai kepada kemurnian ikhlas itu? Ya, yang menyebabkan kita terhalang dan terhalau adalah kefahaman kita yang tak betul, pemahaman kita yang tak betul. Apa pemahaman yang tak betul itu? Kita menyangka, malah terkadang-kadang kita meyakini bahwa kita tidak akan mendapatkan sesuatu ya setelah beramal, kecuali bila mana kita niatkan, kita harapkan, dan kita minta kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan ini merupakan pahaman atau pemahaman yang keliru. Ya, yang keliru. Yang betul adalah segala sesuatu amalan sebaik amalan yang baik sekecil apapun, walaupun kita tak minta ganjaran dia, walaupun kita tidak pernah mengharap dan berniat untuk mendapatkannya, Allah paksa kita untuk menerima balasan itu. Sebab Allah Subhanahu wa taala telah pun berjanji. Ya kan? Dan yang menyebabkan kita juga sukar atau tak mampu untuk melakukan amalan karena Allah sahaja, disebabkan karena mulai daripada kecil kita dah terbiasa dididik dan ditarbiyah oleh orang tua kita untuk melakukan amalan dengan tujuan untuk mendapatkan pahala dan surga, atau agar kita selamat daripada seksa api neraka. Ya kan? Mak kita selalu cakap, kena sholat. Kalau tak sholat masuk neraka tau. Kalau tak sholat Allah tak bagi masuk surga. Sehingga menjadi bahagian daripada diri kita. Kaedah tuh, bersebatilah dengan diri kita. Dan menyebabkan dan kita terbiasa untuk menjadikan kaedah itu sebagai asas dalam berinteraksi ya dengan Allah Subhanahu wa taala melalui amalan-amalan dan ibadah. Sehingga terkadang-kadang sebelum kita melakukan suatu amalan tuh kita dah berkira pahala dah. Oh, kalau saya bersedekah nih RM1 misal, oh pahala dia sekurang-kurangnya RM700 nih. Ya, lipat ganda dia kan. Belum lagi kita beramal, kita berkira pahala dah. Itu sebagai tanda bahwa dalam hati kita ini penuh dengan kerosakan. Penuh dengan penyakit yang menghalau kita, yang menyebabkan kita tak mampu untuk melakukan suatu amal ibadah murni karena Allah sahaja. Selalunya amalan kita masih lagi bercampur dengan tujuan-tujuan kemakhlukan yang lain, dan itu bercanggah dengan nilai keikhlasan yang murni. Oleh sebab itu, kita diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk mencari dan menggapai nilai keikhlasan yang murni sebenar. Ya, melalui apa? Melalui jalan tasawuf. Melalui jalan tasfiyah, pembersihan dan penyucian atau tazkiyah. Ya, mentazkiyah hati kita daripada sifat-sifat, ya, daripada dosa-dosa, demikian juga daripada sifat-sifat yang buruk, demikian juga daripada harapan, kecenderungan dan keinginan selain kepada Allah Subhanahu wa taala,
melalui jalan zikir. Ya, memperbanyak zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang dimaksud zikir di sini adalah zikir yang bersanad, yang kita ambil daripada seorang mursyid atau guru rohani yang cukup syarah sebagai seorang guru rohani, macam itu. Tak cukup setakat tazkiyah, tak cukup. Kita kena ada zikir, ya, zikir yang bersanad, yang mempunyai silsilah sanad yang bersambung kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan ilallah bertujuan kepada Allah Subhanahu wa taala dan terlepas dari selain Allah Subhanahu wa taala. Ya, seseorang yang telah pun sampai kepada kemuncak daripada ikhlas dalam melakukan suatu amal, ketika dia beramal, dia tak nampak dah kewujudan diri dia. Dia tak nampak dah yang mana dialah yang melakukan amal ibadah itu. Dia merasai bahwa seluruh gerakan, ya, seluruh aktiviti, seluruh energi, seluruh keinginan yang ada dalam diri dia merupakan keinginan yang disalurkan oleh Allah Subhanahu wa taala, ya, ke dalam diri dia. Allah lah yang menggerakkannya. Ya. Allah lah yang mengilhamkan keinginan untuk melakukan ibadah. Allah lah yang bagi kekuatan. Allah lah yang bagi menentukan atau mentakdirkan apa yang dilakukan pada masa itu. Nah, terkadang-kadang istilah ini tak logik, ya, tak masuk akal. Sebab ini sebenarnya merupakan istilah-istilah yang bukan bertujuan untuk menyentuh akal kita. Tetapi istilah-istilah ini adalah istilah yang diperuntukkan untuk menyentuh hati kita, bukan akal kita. Bukan akal kita. Akal tak cukup mampu untuk memahami apa dia istilah-istilah ini. Untuk memahami istilah-istilah ini kita kena guna hati. Ya, kemurnian hati kita, kebersihan jiwa kita. Timbul satu soalan, Ustaz, dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa taala mengatakan bahkan malah memotivasi kita, memerintahkan kita untuk beramal dengan tujuan untuk mendapatkan surga. Ya, bukankah itu bercanggah dengan istilah ikhlas yang Ustaz sebut tadi? Tak bercanggah pun. Sebab ikhlas ini mempunyai peringkat-peringkat, kan. Adapun golongan awam macam tadilah. Ya, dia diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk beramal agar mendapatkan surga. Ya, itu bagi orang awam. Mengapa Allah Subhanahu wa taala perintahkan macam itu? Sebab orang awam nih kita kena menyentuh akal dan hati dia mengikut bahasa yang sesuai, ya, untuk tingkatan dia. Contoh aja, ya, budak-budak kecil. Budak kecil itu akal dia belum sempurna lagi. Demikian juga kefahaman dia tentang sesuatu itu belum mendalam lagi. Kita perintah dia, sholatlah. Setakat macam itu ya kita cakap, sholatlah. Dia tak akan faham lah. Ya, sholat itu tujuan dia apa? Kalau kita cakap kena sholatlah agar Allah Subhanahu wa taala cinta dan sayang kepada kamu, dia tak faham lagi, ya, bahasa cinta dan sayang, sebab akal dia tak sempurna lagi. Ya, tapi kalau kita perintah dia, ya, dengan menjanjikan, ya, dia hadiah misalkan, buatlah benda ini, saya akan bagi duit. Duit itu nampak, kan? Saya akan bagi duit 5 ringgit misal, dia terus akan buat. Ya. Jadi bila mana ada di antara kita yang melakukan amal ibadah, kita nak melakukan amal ibadah sebab adanya janji untuk mendapatkan pahala dan surga, maknanya kita budak-budak kecil lah. Ya, kita tergolong sebagai budak kecil lagi. Tapi bila mana kita melakukan ibadah itu, ya, kerana Allah Subhanahu wa taala nak menzahirkan sifat kehambaan kita kepada Allah, dan kita telah mampu melebur rasa kewujudan diri kita, membuang rasa kewujudan kita, tenggelam dalam rasa kewujudan Allah Subhanahu wa taala, barulah kita dikira sebagai seorang yang telah pun sampai kepada kemuncak, ya, nilai ikhlas atau maqamul ikhlas. Boleh, ya, insyaAllah. Mengapa kita perlu memahami peringkat-peringkat ikhlas ini agar kita boleh mengukur, ya, dan melihat kita telah berada pada peringkat yang mana. Ya, rasanya, ya, saya lah seorang, ya, saya secara pribadi saya masih jauh lagi. Ya, malah belum lagi masuk kepada maqam ikhlasil awam.
Tapi kita kena carilah, kita kena berusaha, kita kena melakukan amalan-amalan yang boleh menghantarkan kita kepada nilai keikhlasan. Dan ikhlas ini adalah anugerah daripada Allah Subhanahu wa taala. Ikhlas itu adalah anugerah daripada Allah Subhanahu wa taala yang Allah beri kepada sesiapapun daripada hamba Dia yang diinginkan. Ya. Jadi tugas kita sekarang adalah melakukan asbab yang menyebabkan kita layak untuk mendapatkan keikhlasan. Ya. Kita melakukan amalan. Bukan setakat khayalan ya, kita melakukan, kita kena melakukan asbab yang melayakkan kita, yang menyebabkan kita layak untuk mendapatkan nilai keikhlasan itu. Dengan senantiasa beramal, walaupun pada mulanya kita tak ikhlas. Jangan pula kita cakap, tak payahlah saya sholat sebab saya tak ikhlas lagi, tak payahlah saya bersedekah sebab saya tak ikhlas lagi, tak payahlah saya membantu abang tuh sebab saya tak ikhlas. Oh, tak boleh, kita kena buat juga. Walaupun pada mulanya kita tak mampu ikhlas, janji ada keinginan, keazaman dalam diri kita untuk mencari keikhlasan itu daripada Allah Subhanahu wa taala. Ya, macam itu. Boleh ya, insyaallah. Seterusnya istilah 24, ya, as-sidq, ya, jujur. Apa maksud daripada as-sidq? As-sidqu isqatu huduzin nafsi fil wijhati ila Allah taala ta'wilan ala saljil yaqin, ya. Aw istiwa'u adh-dhahiri wal batini fil aqwali wal af'ali wal ahwali wa mulazamatul kitmani ghiratan ala asrarir rahman wa hasiluhu tasfiyatul batin min al iltifati ila al ghairi bil kulliyah wal farqu bainahu wa bainal ikhlasi anna al ikhlasa yunfi asy-syirka al jaliyya wal khafi was sidqa yunfi al nifaq wal mudahanata bil kulliyah. Kita baca kitab asal dia dulu, lepas itu barulah kita baca terjemah. Barulah kita terjemahkan. Famithalu sidqi ma'al ikhlasi kasyuhrati lidzahab. Fahuwa yunfi anhu awaridun nifaq. Wa yusaffi min kadarati au min kudrati al-qadarat, boleh juga al-awham. Wa dhalika anna sahibal ikhlasi la yakhlu min mudahanatin nafsi wa musamahatil hawa. Bikhilafi sahibis sidq fa innahu yadhhabu bil mudahanah wa yarfa'ul musamahat id la yashummu raihata sidqi man dahana nafsahu aw ghairahu mimma daqqa aw jal. Istilah seterusnya adalah as-sidq, jujur atau benar dalam bahasa Melayu. As-sidq ialah membuang keinginan nafsu dalam menghadapkan hati menuju kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya. Membuang keinginan nafsu. Apa yang dimaksud dengan keinginan nafsu itu? Apa maksud daripada keinginan nafsu? Keinginan selain kepada Allah. Ya. Keinginan selain kepada Allah itu dikira sebagai keinginan nafsu. Ya. Boleh ya? Nah, ini berat nih, memang berat lah. Contoh, misal kita beramal, keinginan kita untuk mendapatkan pahala dikira sebagai keinginan nafsu. Keinginan kita untuk menjadi wali Allah dikira sebagai keinginan nafsu. Ya, keinginan kita untuk mendapatkan maqam tertinggi, termulia dikira sebagai keinginan nafsu. Sebab keinginan selain kepada Allah tak kiralah keinginan itu sama ada surga ke, pahala ke, kewalian ke, maqam ke. Ya, demikian juga apalah seluruh apapun selain daripada Allah dikira sebagai keinginan nafsu. Ya, keinginan nafsu lah itu. Selain daripada Allah. Bila sesuatu itu atau bila seseorang itu dikira sebagai seorang yang telah jujur dalam melakukan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala, bila mana keinginan selain kepada Allah itu telah lebur daripada jiwa dan diri dia. Apapun yang dilakukannya kerana Allah aja, berobat makan obat kerana Allah aja. Allah aja. Nak kahwin kerana Allah aja. Nak punya anak kerana Allah aja. Nak kerja kerana Allah aja. Dia tak memandang dan tak melihat tujuan-tujuan yang lain selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Dan ini memang berat. Ini memang berat kecuali bagi seorang yang telah melakukan mujahadah yang begitu berat. Melawan hawa nafsu, memerangi nafsu. Dan memerangi nafsu ini adalah perkara yang paling berat lah. Kita masih ingat lagi dengan satu hadis,
daripada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika mana beliau baru lagi balik daripada perang Badar kan. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda kepada para sahabat, "Raja'na minal jihadil asghar ila jihadil akbar." Kita baru lagi balik daripada jihad kecil aja. Raja'na minal jihadil asghar. Cukup kecil. Kata baginda Rasulullah, jihad yang cukup kecil. Para sahabat terkejut lah kan. Ini masih lagi dikira sebagai jihad kecil kan? Melawan orang kafir yang tak sebanding dengan tentara kaum muslimin pada masa itu. Sama ada tak sebanding jumlah dia, demikian juga persenjataan dan perbekalan dia kan. Tapi baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masih lagi mengira bahwa jihad ya atau berperang pada peristiwa Badar itu dikira sebagai jihad kecil. Para sahabat bertanya, ya Rasulullah, adakah jihad yang lebih besar dibandingkan jihad yang telah kita lakukan ya sebentar tadi? Kata baginda Rasulullah, ada. Para sahabat bertanya, apa dia? Jihadun nafs, melawan diri kita sendiri, melawan keinginan kita, melawan ya, kehendak dan harapan-harapan kita selain kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan itu merupakan sesuatu yang paling berat sebab nafsu ini senantiasa menggoda dan berkeinginan untuk menjerumuskan kita kepada maksiat dan kedurhakaan kepada Allah 24 jam dalam sehari. Walaupun kita tidur, ya, nafsu tak tidur, nafsu tidak tidur. Ya, kalau syaitan tuh kita sholat, syaitan lari lah kan. Kita baca Al-Quran, syaitan lari. Tapi nafsu lah. Malah terkadang-kadang nafsu inilah yang mengajak kita untuk melakukan ibadah dengan tujuan untuk menjebak kita kepada dosa yang lebih besar dibandingkan dosa meninggalkan ibadah tuh. Dan ini memang berat. Contoh misal, dan contoh ini selalu saya sampaikan kepada jamaah. Ada seseorang yang malah sholat sunat. Walaupun sholat sunat bila mana seorang tak buat itu tak ada masalah pun sebenarnya. Sebab sunnah ya, dalam istilah agama adalah ya kullu fi'lin yu'aqibu ala yusabu ala fi'lihi ya wala yu'aqabu ala tarkihi. Semua amalan yang bila mana dilakukan oleh seorang mendapatkan pahala dan bila mana ditinggalkan tak mendapatkan dosa. Sunnah kan? Tapi nafsu ini tak puas hati. Dia tengok abang tu atau tuan tu tak buat solat sunat. Dia cakap apa? Tuan, bang, solat sunat lah. Abang ni malas sangat. Tak takut neraka ke? Tak nak masuk syurga ke? Solat sunat lah. Bila mana abang solat sunat, pahala abang banyak. Lepas tu abang akan dicintai dan disayangi oleh Allah Subhanahu wa taala. Malulah kepada orang lain. Abang ni badan sadu tapi solat sunat tak buat. Tak boleh buat. Tak mampu nak buat. Tapi kalau pergi jogging, pergi panjat tebing, Masya Allah luar biasa. Walaupun kat luar negara mampu dia buat. Tapi solat sunat atau solat berjamaah tak mampu pun dia buat. Dia bangkitlah. Okey, saya nak solat sunat, saya akan solat berjamaah. Dia tak sedar bahwa yang mengajak dia solat berjamaah ini adalah nafsu dia. Sebab dia nampak keinginan yang ada dalam jiwa ini keinginan yang elok je kan. Ya, yang baik je kan, yang elok lah. Bila mana dia dah selesai melakukan ibadah sunnah yang diajak ibadah yang syaitan ajak tu, ya, syaitan ajak dia kan, maka syaitan pula nafsu akan datang balik ya, untuk menghancurkan, bukan setakat menghancurkan ibadah yang telah pun dilakukan tadi, tetapi juga menjerumuskan dia kepada dosa yang lebih besar dibandingkan kerugian ya, disebabkan karena dia tidak melakukan, kalau sekiranya dia tidak melakukan ibadah sunnah tadi. Nafsu datang, bang macam tu lah bang, baru best, abang ni memang hebat, abang ini memang maco lah kalau istilah dalam bahasa Indonesia, abang ini memang luar biasa, abang je seorang yang boleh buat amalan ni. Coba tengok kawan-kawan abang tu duduk lepak jaga kedai ya kan, kalau dalam bahasa Indonesia duduk ngerumpi lah kalau istilah kita dalam bahasa Indonesia. Kalau sini duduk sembang-sembang kosong macam itulah. Tak kedai kopi, abang luar biasa. Tengok abang, ambil cermin kaca tu, tengok muka abang, bercahaya lah, ya kan. Mulalah ada rasa puas hati dalam diri dia, rasa bangga. Lepas tu pula dia mula membanding-bandingkan diri dia dengan orang lain yang tidak melakukan ibadah seperti mana yang dia buat. Maka pada saat itu sebenarnya dalam tak sedar dia telah melakukan dosa yang cukup besar.
Yang mana kerugian daripada disebabkan karena dosa ini lebih besar dibandingkan kerugian kalau sekiranya dia tidak melakukan ibadah itu tadi. Kerugian apa yang berlaku? Kerugian apa yang dialaminya? Yang pertama, rasa bangga diri. Bangga diri itu dosa besar. Demikian juga membanding-bandingkan diri dengan orang lain. Bangga diri dan membanding-bandingkan diri dia dan orang lain. Dan merasa diri istimewa, mempunyai kedudukan yang tinggi di hadapan Allah Subhanahu wa taala, dan merasa diri mempunyai atau memiliki pahala yang lebih dibandingkan orang lain. Na'udzubillah, dosa-dosa besar itu. Tapi kita tak sadar, kita tak perasan bahwa kita selalu terjebak dan dihempaskan oleh keinginan-keinginan nafsu kita. Oleh sebab itu, kita kena lawan juga nafsu kita. Lawan nafsu kita. Dan masa kuarantin saat ini, kalau dalam bahasa Indonesia karantina saat ini, adalah waktu yang paling tepat untuk melatih diri kita bermujahadah melawan hawa nafsu kita. Sebab rukun mujahadah ada 4 kan. Kita kena buat tuh kalau nak sampai kepada kesempurnaan bermujahadah. Yang pertama, qillatit ta'am, kurangkan makan. Pada masa kita berkurung kat rumah ini, kena kurangkan makan kan. Tapi selalunya masa berkurung inilah kita balas dendam makan kan. Sebab masa tak berkurung itu memang kita sibuk busy kat luar. Tapi masa berkurung ini yang nampak dapur kan. Dapur, makan. Dapur tak ada tempat lain. Sebab tempat kita terhadang. Jadi pikiran kita makan, tidur. Oh, bahaya. Sepatutnya kita gunalah masa-masa berkurung ini untuk melatih diri kita melawan hawa nafsu. Kurangkan makan. Qillatit ta'am. Yang kedua pula, kurangkan tidur. Kurangkan tidur. Kurangkan tidur. Itu rukun mujahadah yang kedua. Yang ketiga pula, qillatil kalam, kurangkan cakap. Yang keempat, qillatil anam, kurangkan bergaul dengan orang lain. Tapi kita pula masa berkurung nih, memanglah pada zahirnya kita tak banyak jumpa dengan kawan kita dalam dunia nyata kan, tapi dalam dunia maya kita terhubung dengan seluruh kawan kita, semua kawan kita melalui WhatsApp, melalui Instagram kita, melalui Facebook kita, mungkin Twitter kita. Itu salah juga tuh, kita kena ambil masalah untuk melatih diri kita dalam masa 14 hari ini. Macam itu. Bagi orang yang ingin sampai kepada kemuncak daripada ma'rifah kepada Allah Subhanahu wa taala. Kena ada mujahadah, kalau tak ada mujahadah tak boleh. Dan kita kena menunaikanlah, mengamalkan 4 rukun mujahadah tadi. Kena catat Yang pertama, kurangkan makan, bukan bermakna tak makan. Makan tuh masa lapar je kan. Kurangkan makan, kurangkan tidur, kurangkan cakap, dan kurangkan bergaul dengan orang ramai. Macam itu. As-sidq ialah membuang keinginan nafsu dalam menghadapkan hati menuju kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sejuknya puncak keyakinan. Maknanya sidq itu merupakan suatu sifat atau maqam yang boleh kita peroleh di antaranya dengan membuang seluruh keinginan nafsu, dan yang ketiga memenuhi hati kita dengan keyakinan sepenuhnya hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Kena ada membuang hawa nafsu. Yang kedua, kena ada keyakinan yang sempurna dalam jiwa kita tentang keesaan Allah Subhanahu wa taala, tentang ketuhanan Allah Subhanahu wa taala. Barulah kita boleh pergi kepada sifat sidq. As-sidq ialah keserasian antara zahir dan batin, sama ada dalam ucapan, amalan maupun hal, keadaan atau kondisi hal keadaan kerohanian kita. Dan melazimkan diri untuk menyembunyikan rahasia kerohanian, sebab mereka cemburu atas rahasia-rahasia Allah Subhanahu wa taala yang Maha kasih sayang. Seterusnya kata beliau, tanda sidq itu adalah, kata beliau, keserasian, keselarasan antara zahir dan batin. Apa yang kita ucapkan adalah sesuatu yang ada dalam hati kita. Apa yang kita zahirkan adalah sesuatu yang ada dalam jiwa kita. Jangan pula kita cakap lain, keinginan kita pula lain, isi hati kita pula lain. Dikira sebagai munafik lah itu. Orang yang munafik, dia cakap saya suka, tapi dalam hati dia sebenarnya tak suka pun. Atau dia cakap saya tak suka, tetapi dalam hati dia suka. Itu orang munafik, nifaq. Yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim. Tak serasi antara ucapan, tindakan, demikian juga isi hati dia.
Jadi kita kena sesuaikan, serasikan antara ucapan dan isi hati kita. Ucapan, amalan dan isi hati kita kena sesuaikan, serasikan. Jangan apa yang kita cakap lain, apa yang kita buat lain, isi hati pula lain. Na'udzubillah, orang munafik lah macam itu. Allahu Akbar. Demikian juga satu di antara tanda yang seorang itu jujur dalam mencintai Allah Subhanahu wa taala adalah menyembunyikan rahasia-rahasia ketuhanan yang Allah telah pun bagi ke dalam jiwa dia. Dia tidak akan menyampaikan ilmu tentang rahasia ketuhanan itu kecuali kepada seseorang yang layak untuk mendengarkan dan menerimanya. Dia tak suka-suka hati nak cakap pasal kerohanian kepada orang yang tak layak untuk mendengarnya. Misal kata kepada orang awam. Kepada orang awam dia cerita pasal kewalian yang tinggi-tinggi itu, pasal kasyaf, misal pasal musyahadah, tak boleh, sebab itu adalah ilmu yang kita kena sampaikan kepada orang yang memang layak untuk mendengar dan menerimanya. Sebab itu adalah rahasia, dikira sebagai rahasia ketuhanan. Demikian juga kalau sekiranya Allah Subhanahu wa taala bagi karomah kepada dia, tak dibenarkan untuk bagi tahu kepada orang lain kecuali kepada orang-orang yang memang telah layak untuk mendengarkan dan dia mengetahui tentang karomah yang kita miliki itu. Kita pula tak ada karomah lagi, tapi mendakwa yang kita ada karomah, kita cerita pula kepada orang lain. Oh, saya boleh nampak apa yang ada pada hati awak nih. Saya boleh nampak duit awak berapa jumlah dia. Na'udzubillah. Itu dajjal lah itu. Penipu. Dan itu banyak berlaku di tengah-tengah masyarakat kita. Konon dia tahu tentang apa yang akan berlaku esok, apa yang telah berlaku beberapa tahun yang lepas. Macam-macam lah dia cerita. Ya tak boleh. Itu su'ul adab. Itu pendakwa pembohong. Na'udzubillah. Seseorang wali ketika mana Allah Subhanahu wa taala menyingkap tabir rahasia dalam jiwa dia, bila mana hamba ini, seorang wali ini telah sempurna maqamus sidq dia, maqam kejujuran dia, dia tidak akan cerita tentang rahasia yang Allah bagi kepada diri dia, dia tidak akan cerita kepada orang lain. Kecuali bila mana dia telah memastikan bahwa seorang yang dia nak cerita kepada dia nak cerita benda itu kepadanya adalah orang-orang yang memang telah layak dan cukup syarat untuk mendengarkan dan menerimanya. Macam itu. Ada adab dalam menyampaikan ilmu itu. Ada adab dia. Tak boleh suka-suka hati menyampaikan ilmu. Ya kan? Kesimpulannya, sidik ialah menyucikan hati dari bergantung kepada selain Allah Subhanahu wa taala secara totality. Membersihkan hati kita dari bergantung kepada selain Allah Subhanahu wa taala 100%. Tak boleh kita bergantung kepada kekuatan kita, kepada harta kita, kepada kepandaian kita. Sama lah ustaz-ustaz yang bagi kuliah itu. Bila mana dia bergantung kepada kefahaman dia, oh saya aja yang boleh faham benda ni. Ya, saya aja yang boleh faham perkara ni. Ya, saya menyampaikan ilmu ni sebab saya faham. Ya, sebab saya belajar. Sebab saya dulu pernah talaki, na'udzubillah. Maknanya dia tak jujurlah kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya. Dia lupa atau tak ingat bahwa apapun yang mengalir dalam lisan dia, pada lisan dia itu adalah anugerah daripada Allah. Allah yang bagi, Allah yang menggerakkan lisan dia, Allah yang mengilhamkan ke dalam jiwa dia untuk menyampaikan sesuatu yang dia sampaikan. Demikian juga Allah juga yang bagi kekuatan kepada dia untuk boleh menyampaikan perkara tersebut. Dan ilmu yang disampaikan itu adalah amanah daripada Allah Subhanahu wa taala. Sebab Allah Subhanahu wa taala telah memancarkan satu di antara sifatnya, mentajalikan atau memanifestasikan sifat itu ke dalam jiwa dia sebagai pinjaman. Ya kan? Hakikatnya kita tak mempunyai ilmu, Allah aja yang alim, Allah yang mempunyai ilmu. Ketika mana kita mampu menyampaikan ilmu itu pada orang lain, itu tanda bahwa Allah mempercayai kita. Dan tugasan kita adalah mengembalikan kepercayaan itu kepada Allah dengan meyakini bahwa ilmu yang kita sampaikan ini, kebaikan yang kita nasihatkan kepada orang lain adalah satu ilmu yang diamanahkan oleh Allah Subhanahu wa taala, yang dipinjamkan oleh Allah Subhanahu wa taala melalui sifat dia, yaitu sifat Al-Alim. Itu bukan milik kita. Kita kena kembalikan kepada Allah. Ilmu ini milik Allah, kekuatan ini milik Allah, ilham ini Allah yang bagi. Ya. Demikian juga kekayaan yang aku miliki ini adalah hak milik
mutlak bagi Allah. Allah bagi pinjam aja, Allah bagi guna aja, macam itu. Ya. Tapi bila mana kita mendakwah, ya, kita boleh menyampaikan ilmu sebab kita rajin belajar, ya, kita hafaz Al-Quran, na'udzubillah. Demikian juga ketika mana kita bersedekah, kita meyakini bahwa harta ini adalah harta hasil daripada peluh kita atau keringat kita bekerja, na'udzubillah, maknanya kita telah mencuri sifat-sifat yang tak sepatutnya kita nisbahkan atau kita lekatkan pada diri kita. Ya, sifat kaya hanya milik Allah secara mutlak, sifat ilmu hanya milik Allah Subhanahu wa taala secara mutlak, demikian juga sifat-sifat kemuliaan yang lain. Dan bila mana seorang mendakwa memiliki sifat kemuliaan yang Allah pinjamkan kepadanya, maknanya dia telah melakukan dosa besar. Mencuri sesuatu yang bukan miliknya. Ya, memperakui sesuatu yang bukan, ya, miliknya. Ya, na'udzubillah. Dan itu banyak berlaku. Dan merupakan cabaran terbesar bagi ustaz-ustaz yang bagi kuliah. Ya, mohon maaf lah kalau ada ustaz-ustaz yang dengar nih. Ya, kena pastikan bahwa ketika mana kita menyampaikan ilmu itu, kita telah terbebas dari rasa keakuan, ya, bahwa ilmu itu adalah milik kita, hasil daripada kefahaman, sebab kita rajin belajar, rajin talaqi, na'udzubillah, itu adalah penyakit yang boleh menghancurkan diri kita. Tujuan kita nak menyampaikan ilmu agar mendapatkan kebaikan, tetapi kerosakan dan kehancuran yang menimpa diri kita sebab kita menisbahkan sesuatu yang bukan milik kita kepada diri kita, dan itu adalah sesuatu yang sangat buruk, sesuatu yang paling dimurkai oleh Allah Subhanahu wa taala. Kembalikanlah segala sesuatu yang mulia kepada Allah dan nisbahkanlah segala sesuatu yang kurang dan buruk hanya kepada diri kita sendiri, bukan kepada orang lain, tapi diri kita. Kita ini jahil, kita ini dalam bahasa Indonesia botol, ya, bodoh dan tolol. Kita ini miskin, kita ini fakir, kita ini hina di hadapan Allah, kerdil di hadapan Allah. Macam tu lagi, oke. Allahu Akbar. Kesimpulannya, sidik ialah penyucian hati atau menyucikan hati dari kebergantungan kepada selain Allah Subhanahu wa taala secara totality atau 100%. Adapun perbezaan antara sidik dengan ikhlas ialah ikhlas menafikan segala anasir atau unsur-unsur kesyirikan, sama ada yang jali ataupun yang nampak maupun yang khafi, yang samar. Manakala as-sidik ialah suatu sifat yang menafikan segala sifat kemunafikan atau kepura-puraan 100%. Jadi ikhlas itu menafikan sifat syirik, sama ada syirik syirik khafi, demikian juga syirik jali, itu ikhlas. Adapun sidik adalah suatu sifat yang menafikan, ya, kemunafikan dan kepura-puraan secara totality. Ahlan wa sahlan. Fadal ya Syekh, ya Tuan Guru, ya Muallim. Jadi perumpamaan sidik dan ikhlas ialah, ya, bagaikan tungku arang, ya, bagi emas. Tungku arang itu tempat tempat memasak atau membakar zaman dahulu lah, membakar emas untuk memisahkan daripada anasir-anasir yang lain, daripada unsur-unsur yang lain. Sebab emas ketika mana baru diambil daripada bumi itu kan bercampur dengan unsur-unsur lain, kan, bercampur dengan anasir-anasir lain, istilah dalam bahasa Melayu. Maka untuk membersihkan anasir-anasir atau unsur benda-benda lain yang bercampur dengan emas itu kita kena bakar. Ya. Pembakaran itu adalah proses untuk menghantarkan kita kepada keikhlasan, ya kan? Macam itu perumpamaan dia. Ya. Atau senang kata macam ni je. Saya bagi contoh yang sesuai dengan akal kita lah, sebab kita ini, ya, orang awam kan, saya pun orang awam. Macam ni, gula, ya. Gula terbuat daripada tebu. Ketika mana tebu itu diproses, ya kan, dihancurkan, diperas, kalau dalam bahasa Indonesia, diperas, dipisahkan, diambil sari pati dia atau inti pati daripada tebu itu dalam bentuk air, kan, air inti pati dia, kan. Setelah itu diproses, dimasak, ya. Memasak air tebu untuk menjadi gula itu adalah proses menuju kepada sifat ikhlas. Sifat ikhlas, kan. Bila mana proses memasak air tebu ini telah pun selesai kalau dalam bahasa Indonesia, dan air tebu tadi telah bertukar wujud menjadi gula, maka
Gula ini nampak kan? Gula itu nampak. Benda dia nampak. Tetapi rasa manis itu yang tak nampak. Boleh paham? Ya. Gula yang merupakan benda, tempat terletaknya rasa manis, gula ini dipanggil sifat ikhlas. Manakala rasa manis yang ada dalam gula itu adalah sidq, kejujuran. Boleh paham tak? Boleh paham? Ya. Jadi rasa manis yang ada pada gula, rasa manis dia itu adalah intipati daripada gula, dan itulah yang dimaksud dengan sidq, kejujuran. Intipati daripada ikhlas itu adalah jujur. Jadi kesempurnaan ikhlas itu merupakan permulaan daripada sifat sidq. Boleh paham? Saya bagi contoh yang lain. Ya. Ikhlas nih tuan-tuan dan puan-puan, terkadang-kadang setakat boleh berlaku sekali aja dalam diri seseorang. Contoh misal, ada seseorang suatu masa pada keadaan kita pada masa ini kan, ya, kita dalam keadaan berkurung kan. Ada jiran kita mengetuk pintu kita. Assalamualaikum tuan, boleh tak tuan bagi bantuan kepada saya? Saya tak ada kerja lah tuan, tak ada gaji, ya, sebab sedang dalam keadaan berkurung. Boleh tak tuan bagi bantuan kepada saya? Bagilah beras, ya, keperluan asas, sama ada beras, gula, demikian minyak, demikian juga yang lain. Dia bagilah. Karena Allah Subhanahu wa taala dia bagi. Ikhlas dah tuh. Ikhlas. Sebab dia nak bagi dengan hati yang rela, hati yang betul-betul murni karena Allah. Itu ikhlas, oke dah. Tapi bila mana seseorang ini datang tiap-tiap hari, ya kan? Hari ini datang, esok datang, lusa pula datang, selepas lusa itu datang, 10 hari, 20 hari, tiap-tiap hari dia datang mengetuk pintu kita dan meminta sesuatu yang sama seperti mana yang dia minta sebelum itu. Bila mana hati kita bertukar, berubahlah. Kita cakap dalam hati kita kan, semalam dia dah datang dah, jumpa dengan saya bagi, alhamdulillah. Lepas tu hari ini pula dia nak datang, nak minta pula seperti mana apa yang dia minta ya semalam. Bertukar hati kita, ya, dan ada perubahan dalam hati kita, itu tanda bahwa kita tak jujur, walaupun kita telah pun ikhlas. Keikhlasan itu terkadang-kadang boleh kekal sekali aja, ya, dalam suatu amalan. Tetapi kejujuran, tanda yang seorang jujur itu, hati dia tidak akan berubah, walaupun benda itu berlaku berulang-ulang kali. Tiap-tiap hari dia datang, dia sama aja, hati dia sama aja macam semalam. Esok pula datang, lusa pula datang, dia senantiasa bagi apa yang jiran dia minta itu tanpa adanya hati dia tak berubah lah. Dan macam itu boleh ya, hati dia tak berubah walaupun sikit, malah dia akan semakin gembira. Alhamdulillah Tuhan, saya suka, saya bersyukur kepada Allah, Tuhan datang ke rumah saya, ya, sebab itulah yang saya harap. Allah Allah bagi peluang kepada saya untuk melatih kesabaran, melatih keikhlasan saya melalui Tuhan. Itu baru best. Tapi bila mana ya ketukan yang kedua pada hari yang kedua, ya, ada seorang yang mengetuk orang yang sama pula kan, kita tengok daripada selalunya kat pintu kalau kami dulu belajar kat Mesir itu kan ada lubang kecil kan. Nak pastikan siapa yang menjadi tetamu nih. Tengok, alamak, dia pula yang datang. Semalam dah bagi dah, kenapa pula hari ini datang pula? Kenapa pula hari ini datang lagi kan? Lepas tu kita senyap dia ke dalam. Ya, seolah-olahnya kita tak dengar, walaupun kita dengar. Oh, maknanya kita tak jujur. Ya, yang semalam tu ikhlas je. Ya. Mengapa kita perlu membezakan dan mengetahui perbezaan antara ikhlas dan jujur ini? Agar kita tak merasa bangga dengan keikhlasan yang telah pun ada pada diri kita. Sebab keikhlasan itu masih lagi rendah dibandingkan sifat yang lain. Ya kan? Sifat jujur adalah keikhlasan yang senantiasa terjaga sampai bila-bila masa dan tidak berubah oleh keadaan apapun juga. Ya, boleh ya, insya Allah. Dan itu setakat para aulia aja, sebab syarat seseorang menjadi wali itu kena ada jujur lah. Kejujuran dalam jiwa, kesempurnaan kejujuran dalam jiwa. Kalau setakat ikhlas tuh, itu syarat sebagai ya, ahli ibadah, ya, ubad. Adapun untuk menjadi ya, wali atau arif billah kena ada kesempurnaan kejujuran. Demikian juga kita sedang diuji, kejujuran kita sedang diuji oleh Allah Subhanahu wa taala. Mungkin musibah-musibah kecil yang sekali-sekala datang dalam kehidupan kita setiap tahun, mungkin sakit gigi, mungkin ceret beret misalnya kan, sekali setahun je yang datang, kita boleh ikhlas, boleh terima lagi kan.
Tapi nih corona nih, tak tahu lah sampai bila nih corona ini akan kekal dalam kehidupan kita. Wallahu a'lam. Bila mana kita mampu ikhlas menerima ya sebulan hadapan sama keikhlasan kita ketika mana kita bersemuka dengan musibah ini di awal mula hari pertama itu tak berubah sedikit pun dalam hati kita. Oh, tanda yang kita ini telah berjaya ditarbiyah dalam madrasah corona nih. Corona ini macam madrasah lah, mohon maaf lah. Corona ini peristiwa case corona ini macam madrasah. Ya, nak mentarbiyah kita untuk menempah. Ya, kalau dalam bahasa Indonesia menempah itu melatih, kalau dalam bahasa Melayu menempah itu memesan lah, ode kan. Ya, untuk mentarbiyah jiwa kita agar mewarisi sifat ikhlas dan jujur. Ya, kan? Mula-mula hari pertama, hari 2, ketiga, kelima berkurung, nampak beras kita, oh oke lagi, banyak lagi, boleh tahan lagi kan. Kita tetap ikhlas. Tapi bila mana, mohon maaf lah, ini contoh aja, mohon maaf. Bila mana dah seminggu dah 10 hari tengok isi peti ais kita, alamak, dah ya telur berbaki 5 biji misal, kita pula sekeluarga ya kan ya, 10 orang baki 5 biji, tak kenyang lah, tak cukup. Nah, mula kita berubah. Allahu Akbar. Walaupun perubahan itu setakat dalam diri aja, dalam hati kita, itu tanda bahwa kita dah tak berjaya dah. Ya, ditarbiyah oleh madrasah corona untuk menjadi orang-orang yang jujur kepada Allah Subhanahu wa taala. Dah berubahlah ya hati kita. Allahu Akbar, beratnya cobaan nih. Mula dah. Allahu Akbar. Duit dah mulai berkurang nih. Kalau berkurang nih, kalau habis nanti saya nak makan apa? Ya kan? Anak bini saya macam mana? Oh, na'udzubillah, mana kita telah ya gagal, tak berjaya. Ya, ditarbiyah oleh madrasah ya Syekh Corona. Syekh ini ya, Corona ini adalah Syekh madrasah yang mempunyai madrasah. Ya, madrasah dia sekejap ya, dalam sebulan 2 bulan aja kan. Ya, kalau istilah dalam bahasa Indonesia itu pesantren kilat. Corona ini adalah pesantren kilat. Maknanya madrasah ekspres lah. Setakat dalam beberapa minggu atau bulan aja insya Allah. Ya, tetapi bila mana kita boleh menggunakan peluang ya, tarbiyah yang sedang dilakukan oleh Syekh Corona ini melalui madrasah dia, madrasah kurungan, macam itulah istilah dia. Kurungan ini adalah madrasah, manakala Syekh dia adalah Syekh Corona. Ya, coronavirus ini adalah Syekh kita saat ini, mentarbiyah kita. Ya, maknanya kita kena berterima kasih lah kepada Syekh Corona ini sebab mentarbiyah kita untuk menjadi insan yang ikhlas, yang jujur, ya kan, yang semakin faham tentang hakikat. Ya. Lepas itu pula madrasah ini ringkas saja, ya, macam daurah ekspres lah. Ya, dalam sebulan atau mungkin 2 bulan aja insya Allah. Ya. Kita pula terlalu sibuk memikirkan apa yang sedang berlaku. Ya. Dan lupa kepada apa yang menjadi matlamat dan tujuan sebenar apa yang berlaku nih. Kita sedang ditarbiyah nih, tapi kita pula itu yang kita pikir. Tengok berita kan, Allahu Akbar, case corona semakin ya, berlipat ganda. Allah, macam mana kalau sekiranya saya terjangkit, mula berpikir, oh saya mati tak ada yang mensolatkan saya dikubur setakat beberapa orang yang hantar. Mulalah pikiran kita serabut lah. Maknanya kita telah gagal, tak berjaya dalam pentarbiyahan madrasah berkurung yang dibimbing oleh Syekh yang bernama Syekh Corona. Na'udzubillah. Betapa ruginya kita keluar daripada madrasah kurungan ini, kita tak berjaya mendapatkan apa sebenarnya yang menjadi matlamat daripada pentarbiyahan daripada Syekh Corona. Ya. Membimbing kita, mentarbiyah kita untuk menjadi insan-insan yang bersabar, ikhlas dan jujur kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita kena kita kena ambil hikmah dan ibrah, iktibar daripada apa yang berlaku. Ada tujuan dia, bukan saja-saja Allah buat macam itu. Tungku arang berfungsi menyingkirkan penghalang-penghalang yang dapat memudarkan emas.
Dalam hal ini sifat sidik menyingkirkan sifat nifak dan membersihkannya daripada keruhnya kepalsuan. Ya kan? Sebab orang yang mempunyai sifat ikhlas sekalipun belum menjaminnya terlepas daripada kepura-puraan dan keinginan hawa nafsu. Ada seorang yang ikhlas tapi masih lagi ada bayangan-bayangan kepura-puraan, demikian juga hawa nafsu dalam diri dia. Ini berbeza dengan orang yang mempunyai sifat jujur. Sesungguhnya kejujuran menghilangkan atau membuang semua kepura-puraan dan membuang keinginan hawa nafsu. Sebab sesungguhnya tidak akan menghidu kalau dalam bahasa Melayu. Aroma sidik bagi seorang yang masih tertipu oleh hawa nafsu, sama ada yang samar maupun yang nampak jelas. Adapun tanda-tanda kejujuran ialah adanya keserasian hati dengan zahir ucapan maupun perbuatan, itu yang pertama. Maka dia tidak peduli penilaian orang lain terhadap dirinya, itu tanda yang kedua. Dia tidak akan peduli dengan penilaian orang lain. Dia melakukan ibadah itu memang karena Allah. Tak kiralah orang nak mencibir dia, orang nak bully dia, orang nak menghina dia. Mungkin orang cakap, alah, dia belakon je tu. Dan itu merupakan cabaran yang paling besar bagi diri kita ketika mana kita sedang berusaha untuk mengubah diri kita menjadi lebih baik. Banyak cabaran. Cabaran itu datang sama ada daripada keluarga kita, daripada nafsu, syaitan, demikian juga daripada orang-orang yang ada di sekitaran kita. Dia akan cakap, tengok dia berlakon nih, sebelum ni memang dia teruk sangat. Itu masa lalu lah, tak payahlah kita terlalu tenggelam dalam mengingati masa lalu. Kan masa lalu telah pun berlalu. Masa lalu itu bukan, jangan kita jadikan sebagai hantu yang senantiasa membayang-bayangi kita sehingga menyebabkan kita terhalang untuk melakukan perubahan, perbaikan atau pembetulan diri kita di masa hadapan. Kita kena buang masa lalu itu, kita kuburkan, kita tenggelamkan ke laut, kita buang jauh-jauh. Kita menuju ke arah harapan yang lebih baik, perubahan dengan usaha-usaha yang maksimum, mengikut aturan-aturan syariat dan akhlak-akhlak kerohanian. Maka dia tidak peduli penilaian orang lain terhadapnya dan sama sekali tidak terpengaruh pandangan buruk manusia kepadanya. Ada orang yang pandang buruk kepada dia biasa aja. Anggap je makhluk itu macam batu je, tak ada kesan dalam jiwa kita. Barulah betul. Tapi kita pula yang jahil lah, kita yang bodoh lah istilah dalam bahasa Indonesia. Bodoh dan tolol. Terkadang-kadang tak ada pun orang yang menuduh kita atau menghina kita, tetapi kita merasa terhina. Kita pula berburuk sangka kepada orang lain. Mungkin dalam hati dia cakap, yang saya ini melakon kok, tengok muka dia macam tu. Kita pula yang sengaja menjebak, memerangkap diri kita untuk terjebak dalam dosa yang sepatutnya tak boleh kita buat. Sidi Muhammad Zaki ajak sarapan. Dia sedang buat nasi goreng spesial. Masakan dia sedap. Bertuahlah, berbahagialah orang yang mendapatkan beliau. Tak sarapan lagi, insyaAllah. Bermujahadah hari ini. Allah, Ustaz Zaki ini memang pandai masak. Dia tidak merasa malu apapun ataupun rendah diri dengan zahirnya sesuatu perkara karena merasa cukup dengan pengetahuan Allah. Kalau sekiranya ada dosa dia yang terserlah, istilah kita yang nampak oleh orang lain, dia tak pernah merasa terhina. Sebab dia yakin bahwa Allah lah yang menampakkan keburukan dia itu, dan dia yakin bahwa Allah Maha Pengampun, Maha Pemaaf, dan dia segera kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Tidaklah Allah Subhanahu wa taala menzahirkan keburukan-keburukan kita agar kita merasa rendah diri di hadapan manusia, tak? Kita merasa kerdil di hadapan manusia, tak? Tujuan Allah menampakkan keburukan-keburukan kita itu agar kita mengenali yang kita ini jahil, yang kita ini kotor, yang kita ini penuh keaiban di hadapan Allah, bukan di hadapan makhluk. Botol, bodoh, dan tolol. Itu ada yang tulis tuh. Botol, bodoh, dan tolol. Itu istilah dalam bahasa Indonesia. Botol itu bermaksud bodoh dan tolol. Allahu Akbar. Karena merasa cukup dengan pengetahuan Allah Subhanahu wa taala, maka sidik itu mempunyai 3 peringkat. Yang pertama adalah golongan awam
ialah membersihkan amalan-amalan daripada mencari ganjaran pahala semata. Itu dikira sebagai sidik. Ya, macam serupa, macam sama dengan istilah ikhlas, tapi berbeza. Kalau ikhlas itu sekali-sekala aja kan boleh kita buat, tapi jujur ini adalah sesuatu yang berkekalan, senantiasa membersihkan hati secara berkekalan, ya, daripada tujuan-tujuan nak mendapatkan sesuatu selain daripada Allah dalam melakukan amalan. Golongan yang kedua ialah menyucikan ahwal, ya, yaitu hal keadaan kerohanian dia daripada tujuan selain daripada Allah. Yang pertama membersihkan amal, yang kedua adalah ya, keadaan hati dia. Ya. Golongan khawasul khawas ialah membersihkan masyrab. Masyrab ini satu istilah, dan insya Allah nanti kita akan jumpa istilah itu pada hujung atau akhir-akhir daripada kitab. Masyrab ini adalah satu istilah yang selalu kita dengar dalam kitab-kitab tasawuf, dan istilah ini telah pun Allah Subhanahu wa taala guna juga dalam Al-Qur'an. Ya kan? Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Qad alima kullu unasim masyrabahum kulu washrabu min rizqillahi wa la ta'sau fil ardi mufsidin." Istilah itu telah pun Allah Subhanahu wa taala perkenalkan dalam Al-Qur'an. Ya, dan ini juga diguna oleh para ulama untuk menyebut satu istilah yang bermaksud, masyrab itu bermaksud bejana tauhid. Bejana tauhid kita. Bejana kita ini, tahu bejana tak? Bejana itu macam mangkok lah. Bejana tauhid kita ini ada beberapa peringkat. Ada dipanggil hati, qalb. Ya, ada dipanggil ruh, ada dipanggil sir. Ya kan? Ini bejana tauhid nih. Atau mangkok tauhid. Bila mana mangkok tauhid kita masih lagi dalam bentuk qalb, hati, maknanya masih lagi bercampur dengan kebaikan dan keburukan. Ya kan? Masih lagi ada kecenderungan kepada kebaikan dan keburukan dalam satu masa. Seperti mana yang telah disampaikan oleh para ulama, wa ma sumiyal qalbu qalban illa litaqallubihi bainal haqqi wal batil. Tidaklah hati itu atau qalb itu dipanggil qalb kecuali disebabkan karena masih bertukar, masih ada keinginan kepada kebaikan dan keburukan, masih bercampur lagi. Ya, masyrab tauhid yang kedua adalah ya, ruh. Ruh adalah hal keadaan hati kita atau rohani kita ketika mana telah bersih daripada keinginan-keinginan buruk. Hanya setakat kepada keinginan yang baik. Yang ketiga pula sir. Sir adalah masyrab atau ya, cawan tauhid kita yang tak ada keinginan dan harapan serta bayang-bayangan kemakhlukan. Sama ada yang baik ataupun yang buruk. Yang tadi ya, baik yang kalau hati masih bercampur antara baik dan buruk. Ruh pula setakat yang baik je. Yang ketiga pula tak ada dah istilah baik dan buruk. Nah, tetapi setakat satu je, tawajuh hanya kepada Allah saja. Tak ada istilah baik dan buruk dah, hanya kepada Allah saja. Macam itu. Itu istilah yang insya Allah nanti kita akan jumpa istilah itu pada penghujung kita. Maka seseorang yang mempunyai maqam dan berada pada tingkatan yang pertama disebut ya, shadiq. Adapun yang kedua dan ketiga dipanggil sidq. Seseorang yang berada pada peringkat kejujuran orang awam, gelaran dia dipanggil shadiq. Adapun seseorang yang telah sampai pada peringkat yang kedua dan ketiga dipanggil siddiq. Dan orang pertama yang mendapatkan gelaran siddiq adalah Sayyidina Abu Bakrin As-Siddiq radhiyallahu taala. Sebab beliau membenarkan apa yang berlaku kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang peristiwa Isra dan Mi'raj tanpa berfikir. Terus beliau cakap, itu betul, itu betul. Kalau kita kan mungkin berfikir, betul kata. Barulah kita teringat, oh dia ini Nabi. Barulah kita betulkan. Ya, kita akui. Adapun Sayyidina Abu Bakar ini Siddiq, terus beliau cakap, betul, itu mesti berlaku. Itu sesuai dengan apa yang beliau sampaikan. Macam itu. Adapun pembenaran atas keberadaan al-haq, kewujudan al-haq, ataupun dengan kekhususan di kalangan para aulia yang memberikan penghormatan kerananya, maka dinamakan tasdik, bukan sidik. Bila mana seorang wali ini atau seorang arif billah ini ya, mempunyai kejujuran dalam jiwa dia dan juga membenarkan apapun jenis kebenaran yang datang daripada Allah dan Rasulullah dan juga diakui kebenaran dia, maka dia akan mendapatkan ya, gelaran atau apapun yang dilakukannya itu dipanggil dengan tasdik, bukan sidq. Ya. Boleh ya? Dipanggil tasdik, pembenaran, bukan kebenaran, bukan kejujuran, tetapi pembenaran. Ya, dia tasdik ini lebih tinggi dibandingkan gelaran tasdik ini lebih tinggi dibandingkan gelaran sidq.
Sebab sidik ini adalah sifat jujur yang ada pada diri dia sendiri. Tak ada hubung kait dengan orang lain. Adapun tasdik adalah kejujuran yang mula-mula ada pada diri seseorang dan juga diiktiraf oleh orang lain atas kejujuran yang ada pada dirinya. Boleh paham? Itu istilah dalam tasawuf. Berbeza antara sidik dengan tasdik. Istilah ini berbeza dengan istilah yang digunakan oleh sebagian fuqara, yaitu para pemula pengamal tasawuf di zaman kita saat ini. Adapun zaman kita, di zaman Sayyidina Ibnu Ajibah, mereka tidak membezakan antara sidik dan tasdik. Ya, tak sama dengan para ulama zaman dahulu. Pada ulama zaman dahulu, bukan suka-suka hati nak bagi gelaran kepada seseorang. Ya, gelaran sidik ini adalah gelaran yang disematkan kepada orang-orang yang mempunyai kejujuran hanya pada diri dia. Tak ada hubung kait dengan orang lain. Ya. Belum lagi diiktiraf oleh orang lain. Adapun tasdik adalah seseorang yang mempunyai kejujuran dalam jiwa dengan sebenar-benar dan juga telah diiktiraf oleh orang lain yang dia itu adalah seorang yang mempunyai kejujuran. Barulah mendapatkan gelaran, ya, pembenaran itu dipanggil tasdik. Istilahnya. Dikatakan bahwa seorang yang tinggi pembenarannya atas kewujudan Allah Subhanahu wa taala dan kekhususan para ulama juga digelari, ya, as-siddiq. Ya, as-siddiq daripada kata tasdik. Jadi menurut mereka as-siddiq dimutlakkan gelarannya, ya, kepada orang yang besar, ya, sidiknya, jujur pada diri sendiri dan juga kepada seorang yang tinggi pembenarannya atas kewujudan Allah Subhanahu wa taala dan juga keistimewaan para aulia. Itulah perbezaan antara sidik dan tasdik. Demikian juga perbezaan antara shadiq dan siddiq. Ya kan? Wallahu a'lam bishawab. Seterusnya at-tuma'ninah. At-tuma'ninah ini pembahasan dia cukup panjang. Ya. Mungkin setakat itu yang boleh saya kongsikan pada pagi ini. Bagi para sahabat yang ingin menyimak pembacaan kitab ini, boleh download lah, ya, di Google, ya, tulis tuh, ya, Mi'rajut Tasyawufi ila Haqa'iqit Tasawuf, tulis PDF, ya, download lah, free je, insyaallah, ya, insyaallah. Wallahu a'lam bishawab. Kita baca kitab Arab, ya, kita baca kitab asal dia, lepas itu barulah kita terjemah sedikit demi sedikit. Nak mendapatkan keberkatan itu kena baca kitab asal. Tak cukup setakat terjemah aja, tak cukup setakat guna terjemah, tak boleh. Oleh sebab itu saya cadangkan, saya nasihatkan kepada ustaz-ustaz yang selalu bagi-bagi kuliah, sama ada kat surau, demikian juga kat masjid, kat pusat-pusat pengajian. Kalau nak baca kitab tu kena guna kitab Arab dia, kitab asal dia, sebab keberkatan itu ada pada kitab asal. Ya, bukan pada terjemah. Memanglah terjemah itu ada juga keberkatan, tapi keberkatan dia kurang sangat. Ya, saya nasihatkan baca kitab asal dulu, lepas itu barulah terjemah agar mendapatkan keberkatan daripada kitab dan juga pengarang kitab, serta mendapatkan keberkatan daripada orang-orang yang pernah membaca, mensyarahkan kitab tersebut. Itu kata para guru-guru kami. Bila mana kita baca kitab asal itu, pertama kita sedang menyambung hubungan kerohanian kita dengan pengarang kitab. Ya, kita akan mendapatkan keberkatan, kefahaman yang sebenar. Demikian juga kita mendapatkan keberkatan daripada orang yang menulis, orang yang pernah membaca, mensyarahkan ataupun mendengar bacaan kitab itu. Itu kata para ulama. Tapi kalau kita baca terjemah, selalunya terjemah ini banyak yang tak betul lah kan, tak sesuai dengan kitab asal. Dan itu boleh merosakkan makna dan tujuan daripada kitab tersebut, dan itu dikira sebagai penyelewengan lah. Ya, khianat ilmiah istilah dalam bahasa Indonesia, khianat ilmiah. Na'udzubillah summa na'udzubillah. Ya, baca kitab asal kan. Ya, sambil kita mempertajamlah, ya, pemahaman kita tentang kitab turas Arab. Tak cukup setakat baca terjemah. Baca terjemah ini seolah-olahnya kita sedang membaca isi kepala orang yang menterjemah, bukan membaca tulisan daripada sahibul kitab, pengarang kitab. Kita sedang membaca, akan tetapi kita sedang membaca atau mengkaji isi kepala daripada orang yang menterjemah. Macam mana pula kalau sekiranya orang yang menterjemah ini tak seberapa paham tentang bahasa Arab, ataupun mungkin mempunyai
kepentingan pribadi kan, atau golongan. Nauzubillah, kita terjebaklah dalam kesilapan. Wallahu a'lam bishawab. Oke, mungkin cukup sekian apa yang boleh saya kongsikan pada pagi hari ini. Insyaallah ya, selepas asar kok nanti kita akan teruskan pengajian dan muzakarah kita daripada kitab Mi'rajut Tasyawuf ila Haqaiqi Ahli Tasawuf ya, pada pembahasan tentang istilah ya at-tuma'ninah. Kita selalu dengar kata at-tuma'ninah kan, tapi tak seberapa paham apa sebenarnya maksud daripada tuma'ninah itu. Nanti kita akan bahas. Istilah dalam tasawuf lah, bukan istilah tuma'ninah dalam fiqh. Ya kan? Allahu a'lam bishawab. Sekian, wallahu muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.